wa tseba bophelo ba ka boeme kae hona tje bo tshwana hantle le movie tsane tsa ma Nigeria wa bona mo ba rekisang metsi toropong Lagos Sthalala ntse ba re pure water bo hona mono ntse ke rekisa pure water ka ga toropo ya Lagos ke santsane ke re ke a rekisa nyana ke rekisetsa motho ke atamela koloi kante hona le a rich kid ka mono a fihle a phaile sekotlolo seno sa metsi se wele kwana ha ke tabe wa ntsheya nna ke santsane ke re ke tona memono ke collecta metsi yana ke a khutlisetsa ka sekotlolo traka e fihle ya hata hodimo ya tshwatle kaofela ke santsane ke re ke ya hae ke lo hlalosa hothwe o leshano o rekisitse metsi kaofela o jele tjhelete bophelo bona bo mono hona tjena go ho thata ka tsela eno jwalo hantle jwalo ka movie tseno tsa ma Nigeria ke yona ntho e tsalang hana tjena